Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Apriilip arfernganni Inatsisartunut qinersinissami qinigassanngortittut aqqi qinersinermut ataatsimiititaliamit akuersissutigineqartut 189-it pingasunngormat saqqummiunneqarput. Partiit arfineq-marluk attaviitsorlu ataaseq Inatsisartunut qinigassanngortitaqarput. Atassut 17-inik, Demokraatit 22-nik, Inuit Ataqatigiit 43-nik, Naleraq 30-nik, Nunatta Qitornai arfineq-pingasunik, Suleqatigiissitsisut aamma arfineq-pingasunik qinigassanngortitaqartut, Siumut qinigassanngortitaqarnerpaalluni 60-inik sassartitaqarpoq. Taakku saniatigut attaviitsoq ataaseq Inatsisartunut sassarpoq. Inatsisartunut qinersinissami angutit qinigassat 136-upput, arnat ikinnerungaatsiarlutik 53-it qinigassanngortillutik. 2018-imi Inatsisartunut qinersinermut sanilliullugu qinigassanngortittut amerlassusaat 43-nik ikinnerupput. 2018-imi 232 qinigassanngortimmata. Inatsisartunut ilaasortassanik apriilip arfernganni qinersinissaq qanoq inerneqassanersoq Qaqortumi qinersisartut naapitatta pissangassutigaat. Qinerseqqaartussat qinersisartutoqqallu partiit sorleq qinissamaarneraat aamma qinersinissaminni suut pingaartillugit qinersiniarnersut paasiniaavigaagut. Politikkiinaavissiuvoq. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ilinniartut uku marluk aatsaat siullermeerlutik Inatsisartunut qinersissamaarput. Tamarmilli partiit sorleq qinissanerlugu nalornissuteqanngillat. Tassa Inuit Ataqatigiit. Ja, Siumut qinissamaarpakka. Okay, aappassaa. Arnat inuusuttut marluk qinerseqqaartussat sooq partiit taakkua qinissamaarneritsik pillugu ima tunngavilersuipput. Annertunerpaamik tassa uran pillugu, Inuit Ataqatigiinni qinersisissaavunga. Taavalu maluginiarnikuugakku, uanga imminut inuttut soqutigisakka tassa Inuit Ataqatigiit eqqorluartaraat. Tassa suliffissaaleqisut tamakkukujuillu isumaqatigiissukuluugakkit, Siumukkut. Nammineq SIS-imi ilaasortaagama aamma Siumup inuusuttut. Qinerseqqaartussat uterfigeqqissavagut. Qaqortumi utoqqaat sukisaasartarfiani itartut ullumi eqqarsarput. Taakkua ilaat partiimik qangali qinertakkaminik qinerseqqinniarpoq. Tassa ukiorpassuarni Siumut tapersersugaanikuuara imaluunniit taartaanikuuvunga aamma kommunimi, taamaattumik qularnarpallaanngilaq aamma qinersinissara sorlermut taasinerussanersoq. Aqqusinermi naapitarput aamma partiimik qangali qinertakkaminik qinerseqqinniarpoq. Ukiut 25 ilaasortaaffiga Inuit Ataqatigiit. Qinerseqqaartussap IA-mik qinersissamaarnermini tunngavilersuutigisaa assigalugit qinersisartoq alla tunngavilersuivoq. Urani pingaarnerpaatut. Siumumik qinersisartoq Siumup siuttuuneranik naammagisimaaginnippoq. Isumaqarama maannamut ingerlatsineq Siumup ajunngitsumik ingerlassimagaa aamma sineriassuarmi malinnaagama soorlu inuit oqaloqatigisartakkakka malugivakka, iluarisimaaraat ilaatigut kommunalbestyrelsimi sulinermi taavalu aamma Inatsisartuni sulinermi. Taamatut ilaatigut qassiiliornartoqartaraluartoq, oqaloqatiginnikkut paaseqatigiiffiusartoq. Qinersisartulli apersukkagut tamarmik qinersineq qanoq inerneqassanersoq pillugu pissangalereersimapput. Soorunami pissangavunga. Aamma ima taamaattuaannarpoq, pingaartumik aamma naalakkersuisunngortussat isumaqatiginninniarnissaat qinersinerup kingorna pissanganartorujussuupput. Pissanganarpoq, allamik oqaaseqarnanga ilanagu taamatut oqaannassaanga pissangavunga, ja. Soorunami, tassa siullerpaamik, siullermeerlunga qinersilerama pissangavunga. Kikkut ajugaasanngatippigit? Inuit Ataqatigiit. Assut pissanganaqaaq. Kikkut ajugaasanngatippigit? Neriuppunga Siumukkut ajugaasasut. Qeqqata Kommuniani meeraq angerlarsimaffiup avataanut soorlu angajoqqaarsianut paarisassanngortinneqaraangami inissinneqaannartarpoq. Taamaalilluni meeraq qanoq ikiugassaanersoq angajoqqaarsiaasut nalusarpaat. Taama Sisimiuni angajoqqaarsiat ilai oqariartorput. Meeqqat ikiortariallit angerlarsimaffiup avataanut inissinneqaraangamik angajoqqaarsiaasut meeqqap qanoq ikiugassaaneranik oqaluttuunneqarneq ajorput. Meeraq tigunerani eqqutiinnavillugu ilaanni eqqunneqarsinnaasarpoq. Meeqqap tunuliaqutai ilaanni paasinaajorpagut, nalusarpagut. Taava angajoqqaarsiatut unamminartartorujussuuvoq, qanoq isillugu ikioriassanerlugu. Kulunnguaq Petersen kisimi taama misigisaqanngilaq. Ukiut 20 sinnerlugit angajoqqaarsiaasartoq Sofia Kleist Olsenip meeraq qanoq ikiugassaanersoq paasiniarlugu kommunimut saaffiginnittarsimagaluarpoq. Pappiarat allagaqaatiginikuusagit ilaatigut ukiut ataaseq utaqqisarpagut. Saaffiginninnerit ilaanni tiguneqarneq ajorput, tusaaneqarneq ajorpugut. Taamaasilluta ukiut ilivitsorsuaq utaqqisinnaasarpugut akineqarnissatsinnik imaluunniit suliami aallartitsisoqarnissaanut. Meeqqap ulluinnarni suut pisariaqartinnerai angajoqqaarsiaasut paasissallugit pisariaqartittarpaat. Pisariaqartittarpagut meeqqap ataqatigiissaarnissaanut taaneqartartumik skemamik. Taavalu ulluinnarni meeqqap perorserneqarneranut attuumassutillit assigiinngitsut, atuarfikkut, meeqqeriviit allallu. Meeqqallu qanoq ikiorneqarnissaanut paasissutissanik amigaateqarnerup kingunerisaanik ajornartorsiulertarput. Angerlarsimaffiup iluani, atuarfiullu iluani pisut aallartittarput. Taamaalillutik meeqqamut ikiuinissaminnut nukiit atugassaraluatik kommunimut saaffiginneqattaarnermut atortariaqartarpaat. Nukippassuit atornartarput. Tassunga atugassarinngisaraluagut atulertarpagut. Meeqqat illersuisuata angajoqqaarsianut atugassarititaasut ernumanartippai. Ernumanarluinnarpoq. Meerarmi ikiorniarlugu saaffiginninnerit akineqartannginneri meeqqamut ernumanartuusoq meeqqat illersuisuata nalilerpaa. Meeqqammi angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartut ikiorneqarnissamik pisariaqartitsimmata. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqap iliuusissamik pilersaarutissaa peqarnissaa, kisianni aamma malinneqarnissaa, taannalu kommunimut qanimut aamma suleqatiginninnermut ingerlasussaalluni. Nalunngilara kommuni annertuumik iliuuseqarniarsarisoq aaqqiiniarnermut, kisianni suli ajornartorsiutaasimappat innersuukkusunnarpoq soorunami tassa sukkanerpaamik pimoorullugu ingerlanneqartariaqartoq. Qeqqata Kommuniata angajoqqaarsianut tunngatillugu sullissinerup pitsaanerulernissaa anguniarlugu iliuuseqartut sulilu pitsanngorsaatissaanik misissuisut Qeqqata Kommuniani atugarissaarnermut pisortap oqaatigaa. Tassa sagsbehandleriusoq massakkut kisimi angajoqqaarsianut tunngassuteqartumik sullissivoq. Tassa allamik suliaqarunnaartillugu. Kisianni aamma massakkut misissuiverujoorpugut sumiuna atorfissaqartitsisugut immaqa sulisunik ilaqqinnissaa taanna misissorparput. Atugarissaarnermut pisortap ilanngullugu oqaatigaa inunnik isumaginninnermi sullissisumut attaveqarniarnerit sivisuallaarpata pisortat aqutsisut namminerlu saaffigineqarsinnaallutik. Meeqqat suli atualinngitsut ulluunerani ornittagaanni sulisut ilinniartinnissaat pikkorissarnissaallu pillugit Naalakkersuisut ineriartortussaasut Inatsisartut Inatsisaanni allassimavoq. Inatsilli malinnissaa tamatigut iluatsinneq ajortoq ilinniartitaanermi aqutsisoqarfimmi meeqqanut suli atualinngitsinnut inerisaanermi siunnersortip nassuiaatigaa. Ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi meeqqanut suli atualinngitsunut inerisaanermi siunnersortit sisamaapput. Nunatsinni meeqqat ulluunerani ornittagaat 118-it inerisarneqartuartarnissaat suliassaraat. Uagut pikkorissaatigisartakkagut annerpaarisarpaat tassaavoq aamma meeqqat pilersaarutaasumik inerisaataasinnaasumik pinnguarnertalinnik sammisaqartinnissaat. Taakkuuppullu ilaa taanna periuseq meeqqerivinni sulisunut unamminarsinnaasoq tassaavoq piareersaasiortariaqarami. Meeqqat ornittagaanni sulisutigut amigaateqartuartarneq siunnersortit pikkorissaajartortarnerminni nalaatuartarpaat. Tassa maligisaqaarput, pingaartumik soorlu pikkorissaasitigisartagarput assigiinngitsut taakkartunngikkaluarlugit maannakkut, ataavartumik meeqqerivinni suliat ataavartumik ingerlanissaannut aporfiusarsimavoq nikerartuartarneri aamma eqqarsaatigalugit. Pikkorissaanerit ingerlaavaartut attatiinnarniarnerat ilungersunartartoq Lilian Kleistip oqaluttuaraa. Sulisummi taaseraakkaangata pikkorissaanerit aallaqqaataanneertariaqartarpaat. Taanna kipiluttunarsinnaavoq soorlu aallaqqaataaninngaanniit ilaanni ingerlaqqittariaqartaratta pikkorissaaneq eqqarsaatigalugu. Meeqqanut suli atualinngitsunut inerisaanermi siunnersuisut suliaat ilaatigooriarlutik iluatsittarput. Ila meeqqat ukua sulisui sammisaqartitsigaangamik takusinnaasaramik meeqqat qanoq piginnaasaqartigisut assigiinngitsutigut. Taakkulu piginnaasaat qanoruna ineriartortissagigut. Taakkua iluatsilluartutut takusarpagut amerlanertigut taannalu soorunami tunissusia annertoorujussuusarpoq. Imannak. Pikkorissaaneq kivitseqatigiinnermik taaguuteqartinneqarpoq. Kivitseqatiginiarnerli ajornaatsuinnaanngilaq. Soorunami ataavartumik kivitseqatigiit taakkuujuarnissaat ilaatigut ikiliartorlutik, ilaatigut aamma suleqatissaaleqaallutik piareersaasiortarneq ilaatigut immaqa aamma ipiartortarpoq. Taannalu kivitseqatigiit imminut ikorfartoqatigiittarneq pilersaarusiornermini assersuutigalugu ilaanni annikilliartortarneq. Taakkutigut aamma taanna eqqaaginnarlugu aamma oqaatigineqarsinnaavoq iluatsippiarneq ajortut. Kommunit tamatumani aamma siunnersortaat suleqatigiilluarnerisigut suliniut iluatsilluarnerusinnaagaluarsoraa. Suleqatigiinnerineq taanna iluatsilluarsimasinnaavarput, iluatsittaraluarlutigu ilaatigut, kisianni tassa aamma uunga uteqqilluta aamma nikeraartuartarneq. Aammalu immaqa ilinniarsimanngitsut amerlanerit ilaatigut aamma peqqutaaqataasinnaasarlutik. Una inatsit ukiut qulinngulersuni atuuttup, tassa meeqqat suli atualinngitsunut paaqqinnittarfiit perorsaanikkut inerikkiartuutaasussaasup piviusunngortinniarnera unammilligassaqaqisoq siunnersorti nassuiaavoq. Una piviusunngortinniarnera inatsit ilivittut oqaatiginiarnissaa piviusunngortinniarnerani killeqarpoq. Sivisuoq piviusunngortinniarnera. Meeqqanut suli atualinngitsunut siunnersortit pingasut ilinniartitaanermi aqutsisoqarfimmi aprilip aallaqqaataani ilaneqaqqissapput. Taakku ukiut pingasut ingerlanerini nunatsinni meeqqeriviit meeraaqqeriviillu tamaasa ornillugit tikissavaat. Avannaata Qimussersuaqartillugu qimussimik sukkanniuttussat qimmii serlersaarlugit orsunik terissanullu toqoraatinik nerukkarneqartarsimapput. Tamannalu pinaveersaartinniarlugu ukioq manna Avannaata Qimussersuinik aaqqissuisut Qimussersaq 71 ulloq unnuarlu nakkutilliisussanik aaqqissuteqarput. Aallarput massakkut. Ukiut siuliini Avannaata Qimussersuinik aaqqissuisoqartillugu qimmit toqunartunik allanillu piginnittut nerukkaatiginngisaannik nerisinneqartarput. Pingasoriarluni Avannaata Qimussersuanngorsimasup Saqqameersup William Jensenip qimmii Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqarnerani nammineq nerukkaatiginngisaminik nerisinneqarnermi kingorna toqusortaqarput. Tassa taamaassimavoq. Sissuinnavikkakkit meriaavisigut paasivarput nerisinneqarsimasut arroorneqanngitsut, sunaaffa terissanik toqoraatik paaqqinnaammik aggukkat. Taakkua uppernarsaatigaakka paasigakkit tamakkuninnga eqqarsannguillunga meriaavaat taava nakkutigigakkit meriarimmagit ullorpassuit arrorsimanatik. Toqqutigivaat ataatsip taava ataaseq annaateqqatupparput, kisianni pissusissamik suuleqqinngilaq taanna aamma toquvoq. Taamatullu qimmit ajortumeerneqarsimasut paasigamigit assut pakatsissutigisimavaa. Soorlu ajorput paasigakku naamik takorluunnginnakku ajortumeerneqarsimanissaat. Kisianni taakkua nerisimasaat takugakkit paasiniarlugillu paasigakkit. Assorujussuaq nuannaanngiutigivagut tamatta uagut ilaqutariit. Pakatsinarluni suna tamarmi nuannittorujummik eqqarsaatiginarluni. Immerlu toqulluni. taamaakkami soorlu eqqarsaatigivarput taamaattoqarsinnaasut sunaaffa. Taamatut eqqarsaateqanngisaannarluni piviusumik taamaattumik takulluni assorujussuaq mamiasunnerpoq. Tamakkulumi aaqqissuisunit pinaveersaartinniarneqartarput ukioq manna Ilulissani aaqqissuisunit Qimussersaq 71-imit ulloq unnuarlu qimmilivimmi nakkutilliisussanik aaqqiipput. Taava unnuartalerlugu sukkanniunnissap tungaanut nakkutigineqassapput. Taava tassani qimmilivik tunniunnikuusatta iluaniittut nakkutigineqassapput avataanut piniarunik namminneq akisussaaffigissugaa qimmitik. Nakkutigineqassappata tassaniittariaqarpugut. Taamatullu aaqqiineq qimussimik sukkanniunnermik misilittagaqarluartup iluarisimaarpaa. Toqqissisimassapput sukkanniuttussat soorlu torrallappaat. Toqqissisimanartorujussuuvoq qimmit eqqaallattaarnissanngillat. Ingasammi taamatut pisoqartillugit immaqa kikkut tamarmik qimminnguatit eqqarsaatigisarpaat itumerneqarsinnaanermik. Soorlu toqqissisimassapput sukkanniuttussat taanna. Nuannerpoq taanna aaqqissuussaq torrarujuuvoq. Aaqqissuisullumi tungaanniit isumaqarput taamaaliornikkut qimmit arlaatigut ajortumeerneqannginnissaat allatullu nerukkarneqannginnissaat qulakkeerniarneqartoq. Tassa neriuppugut tamanna pinaveersaartissinnaassallutigu taamaaliorutta. Pissartanngoraluttuarluni Saqqamiik William Jensen. Qimussimik sukkanniunnissat Ilulissani ingerlanneqassapput meeqqanut Avannaata Qimussersuaraa marsip 25-ani ingerlanneqassaaq, Avannaata Qimussersui marsip 27-ani arfininngornermi ingerlanneqassallutik. Nuummi innuttaasut amerligaluttuinnarput, illoqarfiilli allat nunaqarfiillu innuttakilliartorput. Kommunimut qineqqusaartoqarnerani illoqarfinnut allanut nussortut ilaatigut sammineqallattaapput. Kommunit siornamut sanilliullugu innuttaasutigut qanoq nikeriarsimanersut takoqqaalaassavarput. Kommuneqarfik Sermersuumi, Kommune Kujallermi, Avannaata Kommunianilu innuttaasut siornamut sanilliullugit amerleriarsimapput. Kommune Qeqertalimmi innuttaasut 28-nik ikileriarsimasut, Qeqqata Kommuniani innuttaasut ikileriarnerpaallutik 73-inik ikileriarsimallutik. Kommunini siornamut sanilliullugu innuttaasukilleriarnerpaasoq, tassa Qeqqata Kommunia, suliffissanik amerlanerusunik amigaateqartoq, ilaqutariit Sisimiuniit nooreerlutik illoqarfimmut uteqqissimasut, ilaqutariillu allat Sisimiuniit Ilulissanut nuussimasut isumaqarput. Qeqqata Kommuniani Sisimiuniit nuuttut ilaat suliffiit peqqutigalugit illoqarfik qimattariaqarsimavaat. Suliffissat, aapparma suliffissaat peqqutigalugit, Sisimiuni aappara nunamiinnissaminnut suliffissaqanngilaq. 26-nik ukiulik Taalaq Davidsen Qeqqata Kommunianiit nuuttut ilagaat. Taassuma angutaataa Sisimiuni umiarsuarmi motorilerisutut suliffissaqanngimmat 2019-imi Ilulissanut nuupput. Sisimiunullu uteqqinnissaminik takorluugaqanngikkallarpoq. Suliffissalli ajornannginnerusuppata uteqqissinnaanissani takorloorsinnaavaa. Sisimiut toqungalutut, tassami uanga isigivara. Siumut ingerlariarsinnaanngitsutut. Taanna nammineq ilaqutariittut uanga isummanni ilaqutariiulluta Sisimiuni siunissaqanngilagut, naak ilaquttagut amerlanerit taakaniikkaluartut. Mannittorlungalu. 33-nik ukiulik Mette B. Berthelsen aappani meeqqatillu marluk ilaquttat pillugit Nuummiit Sisimiunut siorna aasakkut nuupput. Taakku meeqqami aanakkuja pinngortitarlu qanilliniarlugit nuupput. Pingaartikkatsigu meeqqagut aanakkutit aatakkutit najorlugit peroriartornissaat taavalu naleqartitaat soorlu asimi pilisarneq ilitsoqqussaralugu peroriartussasut. Innuttaasut amerlanerusut nunaminnut angerlarnissaat iluatsissappat suliffeqarfiit amerlanerusut periarfissaasariaqartut Mette B. Berthelsen aamma Taalaq Davidsen isumaqarput. Suliffissat ajornanngikkaluarpata ilinniarnikkut suliffissaqalersinnaasuuppata. Mette B. Berthelsen aamma isumaqataavoq. Suliffissat qinigassat amerlanerusut, Soorlu maani ikittuararsuusarput allagarsiunneqartut Nuummut sanilliukkaanni 100 missaaniittarput allagarsiussisut suliffissarsiussisut, sulisussarsiussisut, taava maani Qeqqata Kommuniani Kommune Kujallermi allanilu qulit missaannaaniittarput. Taava soorlu sinerissamut siammartersinnaasuugunikkit suliffissat taava amerlanerusut aamma ilinniarluarsimasut illoqarfigisaminnik uterusussinnaassapput. Sisimiuni suliffissarsiortutut allattugaatigineqartut siorna 209-upput. Coronavirusip nunatsinnut anngunneranit ukioq ataaseq qaangiussimalerpoq. Tamannalumi inuunitsinnut assigiinngitsutigut kalluaavoq. Tamannalumi aamma Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianni kialaarfimmik ingerlatsisup maluginiarpaa. Ulloq manna marsip 16-iat tassaavoq siorna nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasup siullerpaap siumorneqarnera. Coronamik, covid-19-imik eqqigaaseq siulleq maani nunatsinni paasineqarpoq. Tamannalu inuiaqatigiinnut sorpassuartigut sunniuteqarpoq pingaartumik Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianni kialaarfimmi. Ja, ilungersuuminartorujorujussuuvoq, uagut atuisugut. Imaluunniit siniffeqaratta 36-nik, issaveqarluta 24-nik, centimeterinnguaannarnillu immitsinnut ungasissuseqartarluta. Pikkunartorujorujussuarmik misigisuarput aamma tamanna. Covid-19-imi nunatsinnut takkunnerani Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut atuisut marloriaat sinnerlugu amerlisimapput, taamaalilluni aamma unnuisarfimmi kialaarfimmi sulisunik amigaateqalerput. Takkunnerani inuit amerleriarput, ilai inisimaffimmiinniit imaluunniit suminngaanneeraluarneq anisitaasut aamma tamakkuninnga aamma peqaramik. Taamaattumik amerleriarput, ilungersuummerujorujussuaqqavugut imaat, tassami atuisut amerliartornerani aamma sulisunik amigaateqaleriartorneq aamma pigigatsigu. Qujanartumik taamani Kommuneqarfik Sermersuup qanimut suleqatigiinnerani iluarsiissutissanik assigiinngitsunik nassaartorpoq. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianni kialaarfimmut siornatigut inuit aalakoortut iseqqusaanikuunngillat, kialaarfimmili malittarisassanik aaqqissuusseqqinnikkut atuisut amerlatsinnerannik kinguneqartoq Storm-Løvessenip oqaatigaa. Kinaluunniit isersimasinnaasoq. Taamaattumik aamma tassuunartaatigut amerlinerit ersaripput. Kisianni malunnarnerpaajuvoq taanna corona takkunnerani amerlasoorpassuup ila, ullualunnguit ingerlanerinnaanni marloriaatinnguppajaareerluta, maannakkullu marloriaatit sinneqarluta. Tigoqqaarneralinngaanniit 68, taava 100. Taamatullu aqqusaagaqarneq inuppassuarnut eqqiluisaarnerulernermik kinguneqarpoq aamma Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianni kialaarfimmi atuisunut. Iluaqutitarivaat eqqiaanermut tunngasoq imminut qanoq paarissuugut. Eqqiaasarnermik iluaqutigisorujussuuarput, taamani siorna takkummat, atuisut ullormut arlaleriarlutik eqqiaasarput. Imminut paaripput, tigummivigisinnaasavut tamarmik ullormut arlaleriarlutik spritserneqartarput. Covid-19-imik tunillatsissimasut nunatsinni katillutik 31 paasineqarput tamarmillu peqqissisimasutut nalunaarutigineqareerlutik. Issittumi sakkutooqarfik pisortassaanik qaammatini pingasuni ujaarlereerlutik qullersartaartussanngorpoq. Issittumi sakkutooqarfiup illersornissaqarfik sinnerlugu Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu sulinerani qullersanngortussaq tassaavoq una angut Martin la Cour Andersen. Martin la Cour Andersen Danmarkip Washingtonimi aallartitaqarfiani illersornissaqarfik sinnerlugu allaffimmi maannamut atorfeqarpoq. 57-inik ukiulik Martin la Cour Andersen Issittumi sakkutooqarfimmi qullersatut ukioq manna juunip aallaqqaataani sulilissaaq. Qullersat illersornissaqarfimmi nikerartinneqarneranut atatillugu tassani atorfeqassalluni. Issittumi sakkutooqarfimmi 2016-imili qullersaq Kim Jørgensen qullersatut siorna decembarip ulluisa 14-ianni suliunnaarpoq Forsvarets Materiel- og Indkøbsstyrelsimi pisortanngorluni. Kommunalbestyrelsimut aprilip arfernganni qinersinissamut atatillugu qineqqusaarnerat aallarteruttorput. Tamannalu Kommune Kujallermi qinigassanngortittut kiinnat nutaat atorluarniarpaat. Qaqortumi illoqarfiup radiua Siikon Radio aqqutigalugu Nanortalimmi Narsamilu aamma tusarnaarneqarsinnaasumik sisamanngornikkut qineqqusaartitsisarput. Inuiaqatigiinni pissutsit assigiinngitsut Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimut qinigassanngortittoq kiinaq nutaaq illoqarfiup radiuatigut qineqqusaarnissamut periarfissinneqarami nuannaarpoq. Siikon Radio soorunami Narsami, Qaqortumi Nanortalimmilu tusarnaarneqarsinnaagami. Taava kujataamiusut illoqarfinni taakkunani tusarnaarneqarsinnaanerput iluaqutaasorujussuartut isiginiarpara. Qaqortumi illoqarfiup radiua Siikon Radio uani Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani sisamanngormat qineqqusaartitsereerluni unnugu aamma arfineq-pingasut qeqqanut sisamanngorpallu tulliani qineqqusaartitseqqissaaq. Qujanartumik aamma kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani periarfissinneqarnikuugatta tassani mikrofoni atorlugit qineqqusaarsinnaaneq. Taanna iluartorujussuuvoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfia una radiukkut qineqqusaarfissatut aaqqissuunneqarsimavoq. Tassa aqutsisuusuunga uani issiassuunga. Taava ima kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani uani issaassapput. Qaqortup illoqarfiata radiuatigut qineqqusaartussat issiavinni ukunani qineqqusaartussat 12-uussapput. Tassa kingullermik qineqqusaartut 12-t uani issiavinni partiikkaarlutik issaapput. Taamatut unnugu aamma inisseqqissapput. Inersuarmili qineqqusaarfissami isersimasinnaasut aamma killeqarput. Maani isersisinnaasut ataatsimiittarfimmut 22. Taamaakkami covid-19 maleruaqqusutai malillugit partiit aggersinnaasut killeqarput. Taamaalilluta aamma tusarnaariaanni iserteqarsinnaaneq killeqarpoq. Qaqortumi Narsami Nanortalimmilu tusarnaartut qineqqusaartunut aamma apeqquteqarsinnaassapput. Tassa Siikon Radiomi sianersinnaapput apeqquteqarfissaq takkuteriarpat 56 01 94-imut. Kommunalbestyrelsimullu aatsaat siullerpaamik qineqqusaartoq uterfigeqqeriarutsigu. Eqalugaarsunniippugut weekendini Alluitsup Paani taavalu aamma Nanortalimmi. Taanna iluartorujussuuvoq periarfissaq. Qineqqusaarlunilu angalaqqinnissaminnut aamma pilersaaruteqarpoq. Qaqortumi qineqqusaarteqartussaavoq arfininngorpat. Taava aamma Qassiarsummut, Narsarsuarmut, Narsamullu qineqqusaariartussaasuuvoq una sapaatip akunnera tullia weekendimi. Kommune Kujallermi partiit pingasut, Atassut, Inuit Ataqatigiit Siumullu kisimik sassartitaqarput, partiit allat Demokraatit, Naleraq, Nunatta Qitornai suleqatigiissitsisullu Kujataani immikkoortortaqarfeqanngillat. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Radioavisimi Qanoruumilu aallakaateriikkagut aamma nittartakkatsinni nassaarisinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.